Trans de Radio Wave emitting star sem to be em 17 de março de 2019. Te do magnetar sem to be e tenam of a super vila em comic books, but in fact it is only of rarest tips of celestial objects, a Neutron star with a extremely strong magnetic field. Content of the matter with provintrut funes, from original reliable sources. In the case of a tesis or scientific opinion, the of the declaration itself of the person involved, and not the fact declared by it, can only be guaranteed. Strange radio wave emitting star and stubble arrows in only 23 magnetar save been discovered and only for of ten are of the type of voice rapidly declining magnetic field descending radio waves. A distress signal. Ir só, so, Ritse meditat ve veritou tu receivit frontest j 1810, 197 e dez e noventa e sete. Magnitar, visso delisto ped sindin radivavistem e ars agosto novo, unexpectedly, Rit sending gagain. Show de vens ver. Tese e object sari neutron stars tati posses million magnetic fields of billions of times more powerful than the Earth's field, or about 1,000 times larger than those of normal neutron stars. Tese e Object Sarine neutron stars possessing magnetic field a million billion times more powerful than the Earth's field, or some mil times greater than those of normal neutron stars. As Explorers que telescope website te magnetaçar e note sometendo o vôo de líquido a proa de em metal belt buckle. In fact, o homem not note vante jet close to home of the Illinois Way. Scientific cientifica American size viapen. X-ray photons que cleave virgem to two merge. The vacuum it cell is polarized, becoming strong libre as a calcite cristal teatons aerodeformeadinho em longos cilindros, teinertante e brodliva avelengue tofan e electron. Vitoutic noving vat teis e pingzmean, teist bat. oloc prit bat. Ovever, to discover descoverteis j 1810, 197 at 2004, becaus hit vaste first magne tartuave detectable pulsatis onzor radiovaves. Teva visível continue de um tiltem of 2008 vinte e dele. Astronomer Sarah Patient and persistente grupo, só grupo led bile na in Jodrell Bank Astrophysics Center at Manchester University continue de tu observa Te Magna Tarosingteloveu telescope at Jodrell Bank Observatory. Aftersky eximius eldals FORTEN engineers figura figuratively, of course living vas REVARDED de foris perseverance on december 8 2018 vem detected a 152 ghz pulse de radio signal from TJ 1810 197 after ter celebrate and de and de ter champagne event avare te notice de tate someting ad change de stj 1810 197 The pulse varation saying far frontes ou or several significantly less dramatic on time scales for or stumonts, at 2006. The magnetis nova magnetariza mystery, out of the most it's mass pinning and soft times persecond.

Só ter rádio vá avisar e not being sent be a dingalinga se louquing for a place to send e ter som to live and start ter king jagain, gain, be coming indestructible super-hero, voz e nemesis is ironica de magnetar, even if tat would make a great move For now, we must be content with the reading of levin's news to the end for future observations.